Magandang morning. Good morning oras Eastern Samar. Good morning mga waray. Good morning mga Samarnon. Maupay nga gayong tanan. Nandito tayo ngayon sa Pantalan ng oras Eastern Samar at ito, ganda ng panahon na naman. Ang init na naman siguro. At hinay-hinay lang sa mga yung mga ibang mga nalamigan. Alam niyo na, delikado tayo ngayon sa sipon dahil ang iyo sangkay medyo medyo paus paano kaya natamaan kitahan sipon didahan na sitihan na September nga dahan na 8 medyo makorya natin ginabat kay bisan pa kuno nadiri kahin pag hisungat na hisungat di nagkakabutan mga buti di kang hapanalogo na dihin na baga makusog man ini di kang inidingin nga naabot. Kumusta man ang panahon dito imo dapit imo side sering pa kay di hamon di diha sa Mariana baga maupay-upay man maupay tong sira kan adlaw kun ani ba nga partihan na Pilipinas medyo maoran-oran didi mahuro hagkutin magahon sana all may kahag anay malibot kita kadihan na mga karanon sering paan na paborito nga pinapasyada nga diha pantalanhan na oras dinaliwatan na agoy dinan kan pagay marasa nga waffle adto baga kuno nagsusugba na hiyahin waffle adi ngan nga di naman han kaloyo liwat adi marasa nga adi may da chicken empanada di kang ini hadi nini di ka sa oro nga natin naman liwat hinhopiatik di kang ini din tika daw sa orong ini baga kuno naton di mga makikita nga mga makakaon di may da mga tika nga sa orong may da tikang din pa nga lugar adi may ada na luwat di puto adi may da sa lukara may da bibingkangan may ada di hopya nga natin mahusay nga barista natin plahan kape di pantalan anay adi bagadamo man it pasahero adi nga inabot nga buti tikang hapanalogon adi damo tikang inha kadian adi an LK from Kadian ngandi din naman liwat adi an gwapo man ini nga tagapaypayon adi sering panada mga halang yaw nga dapithan kalibutan adi may hidlaw kamo hiningagin na papalis-palis niya nga dihan supot adi na bulinaw adi liwat damo di diyan mga bulad baga marisyo man didi adlawhan Domingo nagdadaramo ng tao didi hapantalan nga na di naman liwathin unmiss ka di adi man nga na di naman liwatan baga marisyo naman didi adi may danan mga UK damo na diyan namimili ko ng UK madiretso kita nga dihan na nga dihan merkado adi baga may da naging tatad adi may ada di Carabao adi naliwat TD Boy Locsin kamao pailano adi may adahin agituay marasa itong siguradong hahatukan adi naman ang mga isda damon mapapalit nga may susura didi merkado yan nga na din naman liwat sigurado na hidlaw ka na hiniadihin na ganga adi na maliwat hintuad
Adi na maliwathin dalo-dalo. Nga na di na maliwathin kamara sa hiningal to ano? Oh, hala daw. Ano pa natin makikita na di na maliwat ang mga utanon. Adi baga maupay man kunon sirakan adlaw. Gutay ko na chike pero ohoy. Di naman liwat hiya. Ang gwapo didihan kanto ko no. Nga natin mahusay. Ala daw, balik kita nga din pantalan ko no kay kita natin ko na may dito ha pantalan. Di medyo mabalod-balod na didi ano kasi ginagkaapotan mga buti. Di nagtitikang nahin na pagdamuan mga buti didi ha pantalan. Adlaw yan ang Domingo ano. Ngan anay daw. Libot kita nga taonan kay mapatimpla kita hin kape. Nga na din naman liwatan na siring pa kundi nga patronan ka kumad to imo ini makikitaan. Adi Miss Ashley Montalianahan Barangay Alang-alang. Oh, alang-alang ka ba? Sure ka, alang-alang ka? Oo. Mahibang ko no. Kaya alang-alang ko no hiya. Anay daw. Diretso ka anay kita nga dihan na nga dihan pantalan mahiling kita. Ang adihan diri na ngayon pantalan nga dinahan na baga hubas-hubas na ano? Dihin ka mo upay lang no pagkinita no nga suga din na sira kan adlaw. Ngan malimpyon pantalan baga waray ko no nalutaw nga plastic ambot lan ron yan pag lumakat adi nga mga buti kay baga may paman ko ng mga sarawayon an mga tikang hapanalogon danay pa an iba nga diri maaram nga bawal talaga humapilhin na plastic bottle danay pa malapat ko no nahapil pahirayan plastic bottle nga dihan salog kunta nga tanan kita magkaorosa para kunohan malimpyong pantalan malimpyong nga dagat malimpyong nga oras buroblig kita. Kumbaga may da ka nga ni makitaan nga plastic bottle o basura. Pakipurot na la kaya demanda mo man diyan na basurahan. O ya di na pa video hera naman ko no. Oo. Anay daw kakatuon talugod ano? Nga na maupay nga ga oras Eastern Samar damo nga salamat ngan kun diri ka pa naka-follow haton page. Ayaw hang kalimot pag-follow nga na comment, share hanaton mga video damo salamat ngan maupay nga aga oras Eastern Samar.